Хоьттучо боху, хӀай шайх, ахь хӀун хьехар дийр дара хьарам видеошка а, суьрташка а хьоьжуш болчарна? ХӀай даимана лаьтташ верг, хӀай массо а хӀуманна Ӏарш деш кхиош верг, хӀай везан Дела, тхан дегнашна дарба де ахь. ХӀай везан Дела, хӀу хьарамчунах тхо дӀахьовзаде ахь. Сан хьехар сайн дегӀе а, сайн вежаршка а. Вайна хаар ду-кх хӀара бӀаьрг Дала делла ниӀмат хилар. Уггар доккха ниӀмат ду бӀаьрг Дала вайна делла ниӀматашах. ХӀора секундехь йовха хуьлуш ниӀмат ду и. Вайна там болуш ду и Далла муьтӀахь хиларгахь леладар. Вайна там бац шуна Далла Ӏеса хиларгахь и леладар. Вайна хаа деза, и Дала делла ниӀмат лелийнарг мила велахь, хьарамчу новкъахь, герга ду-кх и доцуш виса. ШолгӀа болх. Вай догӀмашна дагадаийтар ду-кх вайга хоттург хилар хӀу хьарамчу балхах лаьцна. АллахӀан гергахь, субхьанаху ва таӀала. Хьо хьайн хӀусамехь охьахиъча, цхьанне гуш воцуш. Хьо оцу хьарамне хьожучу хенахь, дагадаийталахь АллахӀан герга хьо дӀахӀуттург хилар, цунах лаьцна АллахӀа хьоьга хоттург хилар. Хьайна гиначух лаьцна. Шух цхьа а вац шуна АллахӀан герга дӀахӀуттур волуш бен, шена а, АллахӀана а юкъаралла деш цхьа а воцуш. Аьтто вала хьажа ву иза, дуьнен чу цо динарг бен хир дац, аро вала хьажа ву иза, дуьнен чу цо динарг бен хир дац, юьхь-дуьхьал дӀахьажа ву иза, жоьжахати бен хир яц-кх. ШолгӀа болх. Адамо шена дагадаийтар ду-кх АллахӀ шеца цхьаьна хилар. АллахӀана ша гуш хилар, ша хезаш хилар, ша дийриг хууш хилар. АллахӀ хьоьца цхьаьна ву хьуна, шен хазарца, шен гарца, шен Ӏилманца. Хьо цхьалха ваьлча, хӀу хьарамчу хӀуманехь хьожучу хенахь, хӀу ирчу хӀуманехь хьожучу хенахь, дагадаийталахь АллахӀана хьо гуш хилар. АллахӀа хьал довзуш хилар. Ахь ма алалахь, хьо цхьалха ву. Хьо цхьалха вац хьуна, АллахӀана хьо гуш ву хьуна. Цхьана салафах лаьцна дийцар ду, цо шен мутаӀеллимаш юкъара цхьаъ схьакъастийнера. Бисинчара хаьттинера, и хӀунда къастийна аьлла. Цунна лиънера царна и билгалдан. Цхьана дийнахь цо элира цаьрга: «ХӀоранга цхьацца котам дӀа а елла, кхана схьадахка лелош къайленгахь цхьанне ца гучу хьо шен хьадуьйлалаш», аьлла. Уьш дӀабахара, шолгӀачу дийнахь схьабаьхкира. ХӀара цхьаъ воцург берриге котамаш яйина, арш хьаькхна хьабаьхкира. Цаьрга хаьттира, аша муха яйина аьлла. Цара билгалдира, цхьацца къайленгахь йина, аса иштта къайленгахь йина аьлла. Делахь а цхьамма ца йина-кх шега елларг. Цуьнга хаьттира, ахь хӀунда ца йина аьлла. Цо элира, ша къайлавала метталахара, цхьанне меттехь АллахӀан къайле ца карийра-кх шена. Цундела ца йира ша аьлла. Хьехархочо элира-кх, и бахьана долуш ша къастийна ву шуна хӀара. Шу АллахӀан гергахь сийлахь верг, АллахӀ кхоьруш верг ву шуна аьлла. АллахӀана вай гуш хилар дагадахкийта деза вай, хӀай сан ваша. Зама йоцу ю хьуна, дӀайоьдуш ю хьуна. Хьо муьтӀахь хилахь, Ӏеса хилахь. Хьо муьтӀахь хилча а, Ӏеса хилча а соцуш яц хьуна и зама. Хьайн дегӀана дагадаийталахь, цхьа кӀеззиг миноташкахь собар дича, хьан Ӏеса хилар дӀадолу хьуна. Нагахь санна Ӏеса хиларца хьан хан дӀайодахь, хьан дагна цо бохам бо хьуна. Хьан дахар цо гаттийна хьо хьуна. Хьуна дакъазало тӀейохьу хьуна. Хийлаза къонах ву-кх, ша дина къа бахьана долуш шен ниӀматах хадийна. Хьайн дегӀана дагадаийталахь цул тӀаьхьа, хьан бӀаьрго хьуна тешалла дийриг хиларца. Хьан бӀаьрго ахь ша хьарамчу хӀумане хьажбарна хьуна тешалла дийр ду хьуна АллахӀан гергахь, субхьанаху ва таӀала. Цу АллахӀах кхоьруш хилла аша, цу АллахӀа дин тасалой хилла аша. Цул тӀаьхьа, нагахь санна ахь и хьарам болх беш хилахь, хаалахь шайтӀанах гӀо деш хилар. Вай весетах ду хьуна, хӀай сан ваша. ТахӀаджудехь доӀа деш хилахь, хӀай везан Дела, хьо дика дойуш ву-кх сан хьал олуш. ХӀу хьарамчунах со дӀахьовзаве ахь. И хьарам хӀума ца дезаш ве ахь со, и къаьхьа де ахь суна, везан Дела. ХӀу хьарам хӀуманний, суний юкъа гене ахь, малх бале а, бузе а санна. АллахӀе хьо верзар, динах хьо тасавалар. Дала хьуна динчу диканах дика ду хьуна иза. ХӀай сан ваша, хӀара хьан хаттар дика дина ду хьуна. Вай диканна тӀе нисдеш ду хьуна хӀара. Хьо буса тахӀаджудехь гӀоттуш хилахь, буьйсанаш денъеш хилахь, Сужудехь Деле доьхуш хилалахь: «Везан Дела, хӀокху хьарамчунах со гена ваккхахь, а ца дезаш веахь со, Везан Дела. Везан Дела, хӀокху хьарамчунна суна юкъа гена еахь, малх бале, бузе санна». АллахӀ хезаш ву, доьхучун жоп луш ву. АллахӀ бакъонца шена тӀевирзинарг юха ца туху шуна. АллахӀан эхь хета шуна бакъонца шена тӀевирзина доӀа деш верг юхатоха. АллахӀе дерзалаш.